Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Soma Wagé Wuku Tambir, tanggal 12 Januari, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyané. Pamiarsa, nemonin rahina Saniscara Paing Wuku Merakih, krama Pura Dalem Puri Peliatan Ubud ngamargiang upacara Tawur Agung Pedanan miwah Tawur Catuspata, pinaka édan karya padudusan agung, mupuk pedagingan, ngenteg linggih, ngusaba dalem, ngusaba pitra lan Tawur Agung Pedanan. Upacara inucap kapuput olih sulinggih Siwa Buddha tur karauhin langsung panglingsir Puri Sejebak Ubud. Upacara tawur sampun kakawitin daweg galapat semeng antuk nunas tirta daha ring Pura Tirta Mengening kalanturang antuk ngias ring Pura Dalem Puri, nepet ring galanem semeng, kamargiang matur piuning jagi tawur, kalanturang antuk ngamargiang tawur ring Catuspata Désa Adat Peliatan sané kapuput olih Ida Pedanda Putu Peling saking Griya Peling Batubulan. Selanturnyané, kamargiang Tawur Agung Pedanan magenah ring jaba Pura Dalem Puri. Sadurung kakawitin, samian palinggihan Ida Betara Betari tedun ka genah tawur. Upacara tawur pinaka édan karya padudusan agung mupuk pedagingan, ngenteg linggih, ngusaba dalem, ngusaba pitra lan Tawur Agung Pedanan, sané pinih ungkur kamargiang duk warsa 2003, 23 warsané lintang. Pamidabdab upacara ageng krama Peliatan Ubud sampun kakawitin daweg 4 warsané lintang, rasa bagia, pasikian, manyama braya miwah manah ning nirmala, dahat karasayang salami pamargin upacara, pinaka cihna bakti umat, pamekasnyané krama pangemong, pangempon, prawartaka, pangayah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tios krama, para panglingsir Puri Sejebak Bali, taler rauh antuk ngaksiang upacara tawur kamargiang Saniscara Paing Merakih, sané kapuput limang diri sulinggih Siwa Buddha. Puniki kamargiang Tawur Agung Pedanan. Punika sampun ngranjing tawur pacaruan sampun ring utama, nggih, madasar antuk kebo tengen. Nggih, madasar antuk kebo. Wewalungan jangkep punika suku pat, panyerang, kidang, petu, menjangan, seluir suku pat. Nah, punika sampun ngranjing ring Tawur Agung. Mapedagingan sampun ring daweg Resigana, pinanggal 3 Januari 2026. Nah, raris rikala tawur puniki, risampun somya para buta kala, raris Ida Betara Kahyangan Tiga sami taler Ida Betara sané ngrajeg iriki ring karya puniki, taler tedun nodia ngupasaksi tawur, raris risampuné puput pailén tawur, panca mahabuta, para buta kala puniki somya sapunika, wau raris Ida Betara Kahyangan Tiga tumedun jaga murwa daksina sapunika, gumanti nyupat sifat-sifat keraksasaan utawi sifat buta mangda madados déwa sapunika. Nah, raris wau kaduluran antuk mapedanan sapunika. Pedanan, madana dana puniki, inggihan punika adalah persembahan. Persembahan sekala sapunika ring krama sakidah puniki. Nah, Ida Betara madana, duaning sampun sida anangun karya dana-dana puniki, sajeroning sapunapi nyanggra kahuripan olih krama ring sakidah Désa Peliatan. Awinan sané dados marebut ring dana-dana puniki wantah saking dura Désa Peliatan, krama Désa Peliatan sané gumanti ngayahin Ida Betara sajeroning madana-dana puniki, wantah nyarengin Ida Betara madana-dana. Adiding karya utawi puncak karya pacang kamargiang ring Anggara Kliwon Tambir, tanggal 13 Januari, panyeneban kamargiang ring tanggal 23 Januari, warsa 2026. Juliana miwah Angkat Wirawan, Bali TV. Pamiarsa, wangunan méru tumpang sia ring Pura Pedarman Arya Gajah Para, Pura Agung Besakih, Désa Besakih, Kecamatan Rendang, Kabupatén Karangasem, puun ring tanggal 11 Januari. Méru sané wau kawangunan inucap puun sangkaning keni sander tatit. Pamucuk pamangku Pura Agung Besakih, Jero Gedé Anglurah Bendésa, maosang wangunan méru sané puun inucap pinaka wangunan méru tumpang sia sané magenah ring Pedarman Gajah Para. Méru puun sawatara galah kalih tengai, sangkaning keni sander tatit ritatkala sabeh deres ring Besakih. Jero Gedé Anglurah Bendésa maosang, méru sané puun inucap wau kawangun, tur wangunan durung maplaspas mawinan pawangunan ring wangunan tiosan kantun mamargi. Tios méru tumpang sia sané puun, Jero Gedé Anglurah Bendésa ngwauhin wénten palinggih menjangan seluang nampek wangunan méru taler puun, pemadam sampun rauh ring lapangan, punika taler saking baga kepolisian Polsek Rendang. Paiketan dané sampun maprakanti sareng bendésa adat Besakih indik baya punika. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang. Indik melaspas Pura Prajapati, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Jaga bayiné, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Ané katwa eka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pertiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Jawin mari, kurang adine mati, di Bali kalpaganya. Lalu, sane wenten. Teleponnya nadi, suruh bilang wai. Gaé di semangat mekuli. Kota Paris, edot ngibur tu sing ngelah pipis. Pamiarsa, Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang ngamargiang mlaspas Pura Prajapati maprakanti sareng paiketan Buntek Bio magenah ring Tangerang. Ring kawentenan Pura Prajapati sane sampun maplaspas inucap, kaaptiang sida nincapang ayahan majeng samian umat Hindu Nusantara, pamekas umat Hindu Tangerang. Yayasan Widya Kertajaya Tangerang ngamargiang upacara melaspas Pura Prajapati maprakanti sareng paiketan Bontek Biu magenah ring Tangerang. Pawangunan Pura Prajapati sampun nelasang galah 17 rahina. Upacara pamelaspas Pura Prajapati kapuput langsung olih Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Ketua Yayasan Widya Kertajaya Tangerang, I Wayan Susena maosang, pamelaspasan Pura Prajapati matetujon nyuciang wangunan saking sakancaning sane kaon utawi cemer, nyomia buta kala, saha nunas wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda wangunan suci inucap, sida ngicénin karahayuan tur kasukertan. I Wayan Susena ngwewehin, Pura Prajapati madue kawigunan majeng umat Hindu, utamannyane indik pamargin pitra yadnya sakadi ngaben. Pura sane sampun maplaspas kaaptiang sida nincapang ayahan majeng samian umat Hindu Nusantara, pamekas umat Hindu Tangerang. 17 hari. Nggih, nggih. 17 hari, jadi pembangunan secara fisik, kemudian yang diresmikan tanggal 14 November 2025 oleh Bapak Wali Kota. Nggih. Itu adalah pembangunan secara fisik. Nah, pada hari ini, tanggal 10 Januari 2026, ini merupakan pemelaspasan, ya. Jadi untuk memberikan energi bagi Prajapati, sehingga Prajapati ini bermanfaat nantinya untuk umat Hindu yang berada di Tangerang maupun di Provinsi Banten pada umumnya. Dan astungkara hari ini, Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban telah muput melaksanakan prosesi upacara melaspas dan telah selesai, berakhir dengan lancar. Dan tadi telah juga ditunjuk penanggung jawab daripada Prajapati ini, Jero Mangku Ketut Latra. Dan tentu saja dengan adanya penanggung jawab ini, Prajapati bisa untuk dimanfaatkan, memfasilitasi daripada umat Hindu apabila nanti ada upacara pengabenan, yang mana di sini ada krematorium yang sebagai bagian daripada kerja sama dari Yayasan Widya Kertajaya Tangerang dengan Perkumpulan Bontek Biu dalam hal penggunaan dari krematorium. Jadi, yayasan ini, dengan adanya Pura Prajapati adalah untuk meningkatkan bagaimana kita memberikan fasilitas yang lebih kepada umat Tangerang. Jadinya, upacara pengabenan itu sudah lengkap kita lakukan di Tangerang. Ketua Paiketan Bontek Biu, Romo Rubi Samtuko maosang, ring sajeroning pamargin melaspas punika, kaaptiang sida mawasana becik majeng umat Hindu Tangerang. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh Yayasan Widya Kertajaya atas kerja samanya dengan Perkumpulan Bontek Biu. Mudah-mudahan kerja sama ini bisa berlanjut dengan baik, terutama di bidang kedukaan, baik itu di rumah duka maupun di kremasi. Dengan diresmikannya Pura Prajapati ini, mudah-mudahan bisa memberikan manfaat yang besar buat teman-teman Hindu di Kota Tangerang. Terus terang, bekerja sama dengan Widya Pura Kertajaya ini untuk bekerja sama dan berkolaborasi. Jika memang membutuhkan bantuan dari sisi sosial pun kami berikan fasilitas. Saking Tangerang, Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Pura Dalem Segara Sanur, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. rahina Selasa lan Redité pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, pakantenan pasisi Sanur nénten wantah nyuguhang kaluihan alam, nanging taler ngunggahang kapurwan spiritual. Silih tunggilnyané ring Pura Dalem Segara, pura unik sané magenah ring tengahing segara ring Pantai Karang, Désa Intaran, Sanur. Kawéntenan pura inucap nénten sida setata kapanggih, Pura Dalem Segara wantah munggah yéning toya segarané nyat, utamannyané ritatkala pangrauh bulan purnama, kramané sida manggih kalih pénjor sané majujuk ring tengahing segara pinaka cihna genah pura punika. Nénten sakadi pura ketahnyané, Pura Dalem Segara tan madué wentuk wangunan permanen, nanging wantah ring niskala tur kapingitang, kawéntenan Pura Dalem Segara mapaiketan sareng pamargan raja saking Pulo Madura, Jawa Timur, mapesengan Arya Kuda Pinolih, kacaritayang Arya Kuda Pinolih naenin ngamargiang upacara nebus dosa leluhur ring gumi Jawi, ring pamargin inucap raris ngundang para raja sajebag Nusantara antuk rauh rumasuk Raja Bali. Wusan pamargin upacara, Raja Bali raris mantuk ka tanah Bali, nanging ring pamargin inucap, keris pusaka duén Raja Bali ulung tur ical ring tengahing segara. Arya Kuda Pinolih raris nunas lugra majeng Raja Bali antuk ngwantu ngrereh keris punika. Ring pangupaya ngrereh keris inucap, Arya Kuda Pinolih kawantu ulam kokak miwah kucul, raris keris prasida kapanggih ring tengahing segara Pantai Karang Sanur. Pinaka cihna antuk nyinggiang ring cerita inucap, genah kapanggihnyané keris punika raris kasuciang dados pura sané kawastanin Pura Dalem Segara. Dalem Madura pun karena sudah menemukan keris, membuat perjanjian juga di depan Dalem Bali bahwa satu, beliau tidak akan mengkonsumsi daging kokak, daging ikan kokak atau kerapu, dan juga daging ikan kucul atau barakuda, karena kedua ikan itu yang membantu beliau. Sebagai balas budi, beliau tidak akan mengkonsumsi ikan itu sampai ke keturunan. Sampai sekarang kami pun tidak mengkonsumsi ikan tersebut. Kemudian beliau juga membuat bisama untuk membangun parahyangan. Satu di tengah lautan, satu di Alas Mimba itu sendiri. Kemudian, singkat cerita, sudah selesai beliau pamit dengan Raja Bali, kemudian menuju ke pembuatan pura di tengah lautan. Maka terciptalah Pura Dalem Segara sampai sekarang. Madé Sudiana ngwewehin, Pura Dalem Segara taler kanggén genah antuk nglaksanayang tradisi ngaruh nyabran purnama kapat olih krama Madura Intaran Sanur sané pinaka pratisentana Arya Kuda Pinolih. Yana miwah Dek Putra, Bali TV. Indik kramané nénten ngutang luu ka tukadé, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pikobet luu ring Bali rauhe mangkin dados uratian samian baga. Penutupan tempat pemrosesan akhir TPA Suwung sane nglanturang galah dados cihna darurat majeng kramane mangda digelis nguah ke pengelolaan sampah mandiri antuk wicaksana tur nenten ngutang luu ngawag ke tukade. Akademisi Profesor Putu Rumawan salain ngulengang, krama sane ngandelang ngutang luu ke TPA nenten sida kaanggen kantos galah pungkuran, napi malih indik cumpu tur tungkas kramane, indik ngingsirang ngutang luu ke Bangli, kramane mangda nenten wantah ngantosang kebijakan pemerintah. Dane maosang, salah pamargi sane utama antuk nampenin pikobet luu rauhe mangkin, inggih punika, milah saking sumbernyane, yadiastun luu rumah tangga kantun sida kakelola antuk mandiri, nanging pikobet sane kapanggih mapaiketan luu sane rauh saking sektor pasar, perkantoran, rumah sakit, kantos limbah bongkaran wangunan. Metode sane kakantenang pinih becik ritepengan mangkin inggih punika nganggen teba modern ring genah soang-soang. Lianan punika, proses biologi sakadi budidaya magot utawi cacing patut katincapang tur kasobiahang majeng krama mangdane sida becik ngelola luu antuk mandiri. Pikobet inucap patut kauratiang becik. Profesor Rumawan salain maosang, wenten kramane sane nyampenin pikobet inucap antuk ngutang luu ke tukade, dane taler nugesang kebersihan pinaka citra utama ring Pulo Bali. Kita harapkan jangan sampai lagi ada masyarakat untuk mencari mudahnya membungkus semua sampah apapun itu lalu melemparnya di sungai atau mengumpulkannya di dekat tempat-tempat sungai. Saya kira ini perlu menjadi catatan. Jadikanlah kita budaya bersih menjadi bagian yang penting karena memang kebersihan menjadi hal yang utama, khususnya bagi Kota Denpasar yang menjadi citra Provinsi Bali, kita katakan, yang ada di Kota Denpasar. Dan ini sangat sangat dibutuhkan untuk semua berperilaku budaya bersih tadi sehingga malu membuang sampah di sungai. Jika masih ada hal-hal yang tidak bisa dipungkiri, kenyataan harus membuang sampah. Nah, harapan saya pemerintah bisa membuatkan apa namanya, box atau bak-bak sampah sementara yang berada di akses sekitar sungai sehingga terkumpullah sampah di sekitar itu untuk diangkut kemudian. Itu kalau memang masih ada tanah di sekitar sungai, ada akses mobil untuk bisa mengangkut sampah, lalu yang terpenting ke mana sampah itu dibawa, inilah menjadi pertanyaan besar kepada seluruh pihak. Kita berharap pemerintah tidak meninggalkan, apa namanya, masyarakatnya atau pembiaran kepada masyarakat mau ngapain aja. Kemudian hal-hal yang lain yang perlu kita lakukan adalah bahwa pencegahan sampah di sungai itu juga selain melarang masyarakat untuk membuang di sungai, kita perlu membuat jaring penangkap sampah. Jaring penangkap sampah kalau bisa tiap desa atau tiap banjar menjadi kewajiban mereka masing-masing melalui peran serta teruna-teruni yang bekerja sama dengan misalkan lingkungan hidup, bekerja sama dengan kebersihan, bekerja sama dengan PU, dan lain-lainnya. Nampenin pakibeh ring 2 kantos 3 warsa pungkuran, majanten sayan mewa, dane nyarengang samian baga antuk masikian, tur nyokong para teruna-teruni maprakanti, sareng Dinas Lingkungan Hidup miwah Dinas Pekerjaan Umum ring sajeroning ngrerehang pamargi nampenin pikobet luu antuk ngemit Bali setata bersih saking luu. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.